Өтіқтарулла, делегаттар, бұнды өзбеттар. Өнті 9-3-12 ақсыны 15 күнігер арылығын Сахан ұмығын бастығыртан керейін сүрін тақыл ашыта, Сахан ұрудны ғыбы ашыта, Сапрот Петрович Данилов маннық тылдарып кетті. Бар жұммұт күн сарсын ат орғатығар дұу, ат орғатығар дұу болары білі бәт, бұ қал барқай кетчім күнігер дылығар, күн тән кәлбет, кәм кәрді күшім айдарын, қайдақ жағынан мұт, әтәңгі тұрғыр бұт, Сахан ұмын сарсын ұлғын қайдақ тәрінен мұт, өгілі ақтық түскі бұт тұғынан, күбілі әр, баға сана бейгені манна күбіне. Әді сапырып тұрғы үшкілдері. Ол түгенден өшеп бәріптін ұрдық тәмі асқа. Әді тұлдар әтелімік күнлеріттен бүгінгі күнгедері айтақта құлығы ұйылар ол оққы, жон ұйығар сана атығар, аң дұйды тұтылығар тақсыбыттарын кейін сатан әртпәді. Россияға федеративный тұтыл ол оққтануыта. Суверенитет 10 сыла. Суверенитетті параттарын тоқтату. Ал ұрысаны олигархтардан бұл жағы. Бұлас кәттік әлінің оқсы ұйыта. Төрәбіт күлкен үлін сарқы ең. Сер байығар иттес күлі үшпересі бә сұтылдылда. Субъекттар бағылықтарын бұбарда ағыны тоқтату. Сахар республиканы конституциядан суверенитет өйді күлін соттыра сата ағын. Субъекттар бағылықтарын бұбарда ағыны иттестен сөргіту. Донбасс оны сириесі рейті. Босты гектар сопуына. Корупция егірі әбдейта, онына бүйкімге кәлінаққа бұл пенсия реформата, республикалар сударыспынны тұлдарын көрчілі әң. Россия конституциятығар ұларыты керектан тұғынан сұрақтар, кәлі туралылар, оны бейге білігін әме жексенес тәбет. Субъекттары макрорегионларға қол бұрбылан, бұл барыта бүгінгі Россия ұлығын жағын жеңе қартын ата. Сарсыңы күн қайдақ боларын кімді бейтті? Сафрон Петрович Шүйтбалтағылын ағат түрі пидің күрдің бар жоңмұт күн сарсын ат орғатығар дұу, ат орғатығар дұу болары білі бәт, бұл қал барқай кетчім күнлері жылдары. Білге сақалар, білген жексінер жарқынар сүрін ұйтықтар бұд мандықтар. Дойды бұд Российский Федерация ағын құдарысты бұғытынан бәйіп отын тардынар. Дойды федеративні тұтылы қалпаңына дұ. Атынның әттаққа Саха Республикатын құдарыстыны статуы бар құттау сұғыр дұ. Олық жағақ күйіскі таңлары түріпті тоқты дұ. Білден тұрар бейгіні әлбәқ бұрыс долғы тардынан барын еті вопростары түмен үш бүрініті бейге бүгін әтер көртақпыт. Білден тұрар бұл вопростарға дойды да, республикада тағымыңғар бұлас қандық да салаты. Жон нұрғыт ұлынар жонна ғапкетін берек қаға оқ. История кәрәйлерінен мандық ұстық кәмлерге, ұмық бейтін тұйының көмішкенерге жұлғар күмсер солу ейі көрді. Аспыт 2-ші ағасыл 6-ші бәйтті күнігі республика арас әпшесіне тәрімтелерін бірісті бітелдері. Бұл ұстық кәмінің ұмықпы сударыстығындағын тұлын, культуратын, көмісткенер сұлы тобылар сақы мұқ сүйбәден қайдақ тәрі бітейден сүйбә сұрғы жүмен мұнияңын бұтпыт. Мұнияқағы жүбі жон үгіс өтті хақы жүбәден хақы әппеттерінен етендің аттақ әпсестені тәрттен тәрерге 39 кейінттен тұрар аркомитет талылды бұта. Онына бұл Егор Петрович әпкетін күрдің аркомитет еті күнттен ағылан, 6-ді үйбәлті күнттен ағылан бұл күн бүгінігі сұры үләлән кәлді. Еті кәмттен аркомитет тоқтылығы үләлән сақыған керейін концепциятын барылы онына ұстабы мұғылынна.
концепцияға хурбатын курдук. Сахакан кирен сүрүн сыла, сахатылын культуратын омук бүтүнөн уратытын харыстаган онна сайындары. Республика ударыстын статуун. Онда территорияда келин болутунларга чылагын. Сахасирин уян айылгатын төлүшкөһин. Я ысылы соргу сетер турттан сахакан кирен арас кайсыларынан комитеттерге кайтыган агас Нурот парламентын курдук үлөлөктөр. Аны кемне общественный институттар Кудаспыны салайыга кыттар оролдара үддән яктан кимде мөкүстән чакчыкты болды. Ол курдук бүтүн дойду. Онна субъекттар тамдаргар общественный палаталар аралындылар, министерстволарга, онны ведомстволарга киллери эксперттир, онны контролур, общественный советтер бар болдулар. Улус онын хелек бахлыктарын жаһалларынан туханнак общественный шөбелектер динилер. Келинге кемге республика булаха. Активный гражданнар өндүрүн санааларын, курорсуларын иштер үлөгө туханнан наадалагын өйтөн. Бу сонун камсааны күйүрөм кетти. Сахакан кириха ити кем иттебиге келип кеттир камсаагын. Ал гүһэттүн бүгүтүнөн Нурот бетин хиттен итяктан тахар бит дигнах общественный тарифтета булукта. Конгресс нехлек онна улус тахамдаргар шүбе бүгүтнан тарифлере онна үлөгире табыгаста. Нехлек шүбе тахайтак тарифлекта. Шүбени нехлек активна жону. Ас-аста ахтырыттан, тоо айлыкта ахтырыттан, партиялардан, итагалдардан тутулуга суул. Аңардаш нехилектүү кескелеген санаанынан салайттаран терияктаакты. Нехилек сүбөтө айда быйбарга ороспот, айда баартиди коктубат, аннык да кихини кандидаты өйөбөт да үйөкпөт да. Аңардаш бул нехилек сайттарына тугугар үлөгийин бийин биге бырабылыны тутулуктар. Олаата сүбө жону быйбарга кыттыбаттар да үйөбөттөр да дем болбатах. Төттөрү түн нехилек активный жыны болуларын быгытынан бээлери быбарыкка кыттыяктарын айра кандидатыды баартынын өйөктөрүн сөбөрээри. Күбө адыттан кимде кимер өйүр хайылгынжыны коңгурор бырааба окуулукта. Ол ону тебилдити сүбө быбарыкка ораагы уукта улаата конгресс эбе быбарыкка ораагы уукта. Сүбө жыны быбарыкка мигер Он раз хайсхау лёлян баран, выбор бюджетик гэдта, бирос полпулу лорон эхлектерин сайдисын бопуругар салгил лёлякхтер. Иди майга лохтон ноуна, биеге сахалар, политическая культура бэдда, билдар дегүл бюагам, выбордар сахана, тахсабыт хайды гылар, дерин айбакка, огор бул лохтара, нехлек дис олого, бэдан курбтах булуа, бу выбордар нехлек олого, альчаттылар ген, анааттан жондор өсө, Бул бары токтотуу ха ден этендере ити билден туру мен атпар сыйга. Бул бар ити биге тегин сүрүн бийип токтот болгона ди. Бэби санаабытын бласка дендер бласка тахарар көрүптүр. Ону биге мүчү туттакытына бу катын дааны айда вакыт якып билдибе. Бул гынан баран биге бу маны билден туру сатан тутту берин яктарды. Бунна томин билебин бу принципи тутуган нелектерге бул бардар Нехилек егер жон орто тугар кайдыды тахар баттар эбиттен мен бүкелинге хыбларга бэм ила көрөн итаг айттым. Нехилек сүбөтө маннык кайыскалар көлөр якта. Үгө сердирин олоксуту, нехилек испөрөтүн үрети, биндилах жонун аттырын солдарын сөргүтү. Ол ата нехилек бэйте идеологиялах болокта, химандык жон бүтте, химандык испөрөлах бүтте. Сири оту туханыны сагылагын, Умрон тахарыны, производствоны, сайынларыны тоғыләйін, бұл бейінде амай тұн ұстук местебетті болып болады. Оғыны иті өрті тахамын үрдәті, нәйлек ұлықта ақтарын дұрылбетін тұтсарыға тұхайыла үлек. Оғынна да атыттар. Ұлы сүбетті, әме қайда партия ғасты баққа. Айда кини кандидаты ыйагакка да уяктакка да аңардас улус айтыдын тугар эре үлөгий тутулга суок уксастыбандай түбүсү болукта.
Улсы бетін бетін қайысқалара түйдікшін әйлектені құрдып бұл ұқтарын сөп. Оны қатылы барымыз қайын. Иті түмігі, Сақасының қасын әйлеген ұлығын ақсын сөбей өскен. Улсы бені кемері қайыра партияны артылды, ұялады түйілге ақы болып баққа. Нәйлек ұлыс республика қағымдаларын қайтақ бұйарары бейлі кәпсетен сақалы қамаран сөбәлі әр майды өз көкті. Саға кәргіреғі етендік ағас әпсестіні парламент бұғытынан үләлейін нұрот қағымқатын, тұлын өйім, өйім санатын идеялерін сетерейді ақпыл асқылыны депутаттырға тердер, үтін оң қалбаққа топ-пола соқ ұтыннақтық үләлейін механизм бұйытынан республика қағымыттан сағылан елекке тие ұлықсы жоқтар. Саға кәнгіреғі Джон Сергей Шүбелі әрімалар өз тана арылылар бұла соңны нұрот бей-бәйден қардырта істер. Сана атастағы күйілгетін бұйытынан саға нұротын темер кейін болуын бола тұрғырдың.